Selamat malam, selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa lagi bersama kesenian tradisional itu atas nama Nia Putri Betawi. Yang mana masih dipimpin eksis yaitu Bapak Juru Tulis Hasan Aje dan Ibu Aci Bol. Alamat kami Jalan Karya Beton Rawalumpang, Desa Selebaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang tingkat 2. Maka pada malam hari ini kami telah sepakat pada sutradara kami untuk mengatur sebuah judul cerita atau lalakon semalam suntuk. Apabila cerita ini ada kebersamaan itu hanya kebetulan saja. Lain cerita, lain sutradara, lain bumbu, lain masakan. Tak lupa juga buat para penonton, juga buat Bapak Saiful Hajat, itu Bapak RW Jenny, Ketua ADO juga Ketua Paket, dan juga Ibu Iin dan istri. Maka pada malam hari ini kami akan mengambil sebuah judul cerita atau lalakon semalam suntuk, yaitu Cinta Ditolak Dukun Bertindak. Atau Saluling Sakti. Ya, itu aja yang kami cukup dan sutradara pada matur malam hari ini. Ya, saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, yaitu Cinta Ditolak atau Wasiat Seruling Sakti. Selamat mendengar. Bagaimana tidak ini bagaimana tidak lidi lidi patah saya di dalam tulang. Bagaimana Jarodi, bagaimana Bang Marta, oh tidak lidi. Kalau lidi patah, lidi patah saya di dalam tulang. Saya adalah seorang pemuda yang mencintai seorang wanita dengan niat tulus dari lubuk hati saya yang paling dalam, ingin sungguh-sungguh untuk menjadikan pasangan hidup saya. Tapi apalah daya, dengan segala segi kekurangan dari kehidupan saya pun dihina dan ditolak. Inilah kisahku. Siapa itu nyantak kambing? Jangan aku kesangkut. Kalau kirain gajah barong ya kambing ngalangin gua, sial. Ya. Gajah barong jago pertama punya umur nggak salah 24. Gajah barong jago di Lenong Nia. Pulang manjak besok suruh nyangcang mertua. Kan pulang manjak mertua bawa cangcang. Rong, lu yang salah-salah lu ucapan lu. Ying, Dok, sehat. Waduh, kemana ya, Cing? Baru ini saya pulang manjak di Nia, besok suruh nyangcang mertua saya. No, ajaran si Dedi no. Wajah barong, kawan banyak, unggal pelosok pada ngageriak. Tahu, Cing, bahasa ngageriak. Oh ya bahasa sini ngerti ya bahasa ngageriak. Kalau orang lebah sono mah orang lebah sono ngageriak mah banyak, Cing. Baik, ini hari. Sebelum si Gajah Barong tinggal di rumah tangga, gerak badan selagu-lagunya. Sedikit mundur si Gajah Barong, gua gak ada kurang. Baik ini hari, gua Gajah Barong tinggal di rumah tangga sampai pada kawan. Bagaimana pengabarannya? Kenapa, Min? Hujan. Kata di gua rumah gua dua negeri kali mah. Sama-sama Indonesia. Hujan, Min. Banyak ya. Anak ayam nyemplung ke jurang. Kalau gua ngomong jangan suka nyautin. Udah tahu gua darah atas nyautin. Ya. Gue pengen tahu agak mampus. Iya. Iya. Bongkar sebutannya kegombolan rumah tangganya. Ah, bingung. Malam ini menjadi seorang jagoan. Duit kagak ngegablek. Mana besok mau ngadu ayam. Ya dah. Bongkar tinggal di hutan, panas kepanasan, hujan ke hujan. Ah, baik nih hari. Tinggalkan tempat tinggalnya, cari uang kir pendapat bagaimana jadi. Oh. Sayang disayang, tadi cerai dan adanya. Padi lulus si padi maya. Sayang disayang, padi cerai dan adanya. Sedang diturut, sedang disayang, sayang, sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Jalilah jali ini lagunya, sayang, jali jali ini lagunya. Matanya jeli apa maunya? Iya, cukup malam ini bongkar nggak ada yang kurang. Ibarat kembang nih baru kembangnya. Bila mana ketemu lawannya setimpal, gua kasih pongkolnya. Woi, apa nih? Ya iyalah. Nyawa dari belakang. Gua takut nggak bisa pulang doang. Banyak-banyak terima kasih deh. Baik niat. Sebelum tinggalkan rumah tangganya. Ah, tunggu bagaimana kawan, bagaimana kabar. Datang ke rumah yang tua daripada si Gajah Barong. Pantang Gajah Barong ucap assalamualaikum. Keluar yang tua gua pukul. Or. Bacok bang, bacok. Bila mana malam ini ketemu di muka gua nggak musuh. Hei. Apa? Belum Islam ya anak. Oh, Gajah Barong, kawan daripada si Bongkar. Kemiri. Nambe lo. Romanya muka lu romanya rada ribet amat kan ini malam. Gua malam ini sewot aja gua. Kenapa? Jelaskan dong kepadaku. Pimpinan ngomong main di daerah Kelapa Lima. Terus? Gua sampai keder muter-muter Kelapa Lima sepatah sampai kerajak-kerajak. Emang lu kagak di sarlok kagak? Iya. Lu nggak di sarlok sama pimpinan? Atau pimpinan nggak tahu sarlok sama dia. Udahlah, kesel sama pimpinan dah. Ini mah nyampe lah. Ah, begini, Barong. Tar. Gua nyampe ke rumah tangga lu yang tua daripada gua. Oh iya. Gua damai permasalahan hidup gua sama lu kan tau sendiri. Oh. Cukup sama enggaknya kebanyakan enggaknya. Iya. Jalan keluar bagaimana mendapatkan uang yang warna merah yang gambar topinya 2 biji, bagaimana tuh caranya? Oh, jadi lu bingung. Memang ibarat perahu sedang terdampar mau ditolak patah. Betul. Bingung lu nggak punya uang. Oh. Bahasa oh ngerti orang sini. Bahasa mana oh? Oh. Sono gak geriak ini oh. Kalau di sini bahasanya embung. Embung mah nggak mau, berarti kalau oh mah kagak sama sekali. Oh, nggak sama sekali. Iya. Keder gua. Biarin ini narik gua. Gua juga bingung, Rong. Kenapa? Memang kita seorang jagoan. Betul. Celana hitam, baju hitam, nyoren jorok. Itu udah nggak salah. Cuman malam ini kalau jagoan nggak punya uang tetap ngample. Ya yang mana-mana gak atau sendiri, jangan lagi lelaki perempuan gak, kalau lelaki nggak punya duit ngelemes. Mana musim hujan. Aduh. Duit banyak mah bini. Ya, duit gua banyak nih. Bini gua semoting, alisnya ngelir, gua bawa ke salon cakep bini gua kalau nggak mah. Gimana kan? Tahu gua, Rong. Iya. Andai kata lu malam ini punya duit larinya bukan ke bini. Larinya ke main jabla ini anak. Sial. Kamu tahu aja deh. Udah begini, Rong. Kenapa? Memang petang-petang gua juga nggak bisa ngatur. Maksud lu? Dikarenakan kita masih punya pimpinan. Oh, yang tua daripada kita? Ah, iya, Bang Bendot. Bang Bendot. Kalau kata pimpinan jalan ngulon, kita ikut ngulon. Ah, iya, terus? Ngidul kita ikut ngidul. Betul. Sekarang gua juga nggak bisa mutusin. Ayo, kita tengok pimpinan. Baik, ini hari. Ayo, berangkat. Sayang. Masih ada ini grup kolong budak ini. Ai, mandor babat pulang. Waduh, tinggalin kita sendirian kemarin. Dok, tinggalin gua. Waduh. Si Benot anak Selipi. Kota rame dibilang sepi. Bangun tidur merasa mimpi. Pengejek belum nganterin kopi. Lagi dibikin. Hah? Lagi dibikin. Lagi dibikin. Iya, airnya lagi dimatangin dulu. Awas Alvin, jangan tetes segede kendi. Lu mau udah mulain aja. Ah, ini Onboy. Iya, kali ini Bapak RW Jenny dia ngebawain Samsung. Waduh, teman kita bos paket. Rokoknya kelihatannya enak tuh. Wedi, mantap. Rokok mah biar katanya Onboy juga. Waduh, enak itu. Enak. Mana ini gua bingung dong. Apa? Gede, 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 kuntet di tengah. Encang kita itu. Ah? Encang kita. Encang. Iya. Wai, wai. Cang iya. Cang Ian. Iya. Cang. Anak berapa biji? Cang ah? 5. Iya. Waduh. Jangan sembarangan lo dia. Iya. Dukun itu. Dukun. Iya. Waiting bener. Gua minta pelet ntar lo ya pulang. Waduh. Aduh masih kayak begini udah ngeset. Udah mencari. Wah yang udah gede nih mana? Umurnya juga udah tua dia. Iya. Yang benar. Iya. Umurnya cepet jigo. Ngeliwatin si Amit ini mah. Udah cepet jigo mah. Buset. Sampai kesetan perut gua. Iya, Bapak RW Jenny no lagi nukarin. Nukarin duit. Ah? Nukarin duit. Nukarin sendalnya tadi. Ngiring sebelah kata dia habis kepleset lagi. Si Bendet yang dikatakan Raja Tega. Hidup di bentengan. Punya anak atuh. Usai PA pisan lah kan jadil. Lahirnya juga dulu, Dok. Iya. Dia mah bukan di dokter. Oh, di dukun. Bukan. Habis di mana? Ditarik. Enak. Iya, habis nama juga di hutan kagak ada dukun. Gua bungkus saya pakai daun kelaras. Waduh, tuh anak hari-harinya juga dimakan monyet. Jadi. Neng. Iya, Bapak. Bapak. Neng pulang sekolah kagak ada nasi. Neng jalan belakang, Neng pulang sekolah. Assalamualaikum, Bapak. Anak ini. Ini anak. Bapak. Assalamualaikum, Bapak. Sopan saun sama orang tua. Bapak nong tadi di jalanan di rumah orang, orangnya nggak ada sepatunya nong ambil. Bagus itu. Ini kesalahannya. Sepatu bininya RW Jenny nih. Buin sepatunya nih. Ya tuh bunda, sepatu bunda ini nih. Daripada jalan kaki, neng kakinya kena. Udah ada sepatu sama bapak nggak dibeli-beliin. Orang mah barang bapak gadein. Kopi keluar dong. Iya. Waduh. Tadi kita di sekolahan diajarin. Diajarin apa, Neng? Et ata et ete, sakit mata jangan nete, kambuh. Apa ada emang begitu, Dok? Guru ada enggak? Ngajarin begitu? Oh, begitu. Iya. Oh, dia sekolahnya di pulau kali. Jing. Sekolah agamanya badua di atas ban, badua di bawah bin, badua di depan bun, ban mobil ditambal sabun. Bocor kali. Itu kira-kira kencang kalau ditambal sama sabun itu. Nyanyi bisa kita mah. Nyanyi apa, Neng? Bisa, yuk Bang musrikin. Aku indung-indung. Yuk Bapak. Yoga. Yuk indung-indung kepala lindung. Sambung. Up. Mana lu nyanyi? Lupa kita Baba lupa. Emang juga dasar sekolahnya di pohon ini nih. Pohon aren. Pak RW gini ada. Woi ada dia mah selalu. Dia mah dari tadi nong nyanyinya setambulangkan mulu disawir 2 juta. Ah, iya. Di mana ditaruh duitnya, Neng? Coba. Tadi kita bebeni kita minta duit kita kasih semua. Ai. Jadi dikasih semua. Iya. Buat Baba. Baba ntar kalau nong nyanyi lagi ntar Pak RW Jenny dia ngewer. Ai. Ngewer yang ngasih duit. Yang ngewer. Ai. Ngewer kucing. Bapak kopiin ya, Pak ya. Ya, Pak. Ya. Kopiin buat Bapak RW Jenny. Nah. Lagu dia. Dari tadi siang joget aja dia. Ya, tapi jogetnya di sono kagak di sini. Langkuan dia mah. Ya, Bapak. Ya, Ini ya, Bapak ya. tas neng nih, Pak. Ah, teman kita. Pak. Pak. Bapak kenapa? Bapak kenapa? Bapak, bapak lu, bapak lu, bapak. Ini Bapak. Langkuan yuk. Ntar dia Bapak RW Jenny ntar ngapelin nong. Di pirada buahnya layu Pak RW Jenny. Kecipir ada buahnya layu. Kalau jambu hijau Pak RW Jenny jatuh di tanah. Pak RW Jenny. Kecipir ada, kenapa layu Pak RW Jenny? Kalau jambu hijau ada jatuh di tanah. Kalau dipikir ada Pak RW Jenny, jangan terlalu. Bundanya mana bundanya? Dipikir ada jangan terlalu bunda. Kalau jodoh pasang kemana? Buat bunda RW, Bapak Jaro Jata, Bang Marta. Aligung ada ali diguna Bang Marta. Kalau siri di gunung ada makanan nyonya. Kalau hati bingung kena diguna. Ini Bapak RW Jenny, Bapak nang dibagi duit. Dibagi duit 50.000. 50.000. Padahal mah jangan lepot-lepot. Ya. Pakai ngasih duit 50.000. Ya. Pulangin nih Baba, ganti sama cepean. Kagak jadi gua. Oh no, bundanya mana bundanya? Oh, bundanya lagi ini dulu katanya ada tamu. Bagaimana saya nggak mau sedih Pak RW Jenny? Oke, mah kita hibur terus Bapak RW Jenny. Kalau dari muda sampai tua begini, ah, belum tua nong mah. Baru 17 tahun. Cari makan jual suara. Pak RW Jenny. Aliku ada ali diguna. Bang Marta kemana Bang Marta? Jodar nih Bang Marta nih sama orang tua. Ali di gunung ada makanannya. Kalau hati saya bingung, kena diguna. Hati saya bingung, kena diguna. Kalau diguna ada Pak RW Jenny sama yang mana? Buat Bang Tata. Tanjung Burung Kampung Melayu Pak RW Jenny ditambah lagi. Kalau kain plekat ada jahit pergi. Kalau ibarat burung Bapak Mandor Nawi di cabang kayu. Bapak Mandor Nawi mana ya? Pulang. Udah pulang. Ini nggak ditambahin lagi ini. Bos Heru juga kemana? Mana Bos Heru? Mana ya? Pada pulang. Hujan kali ya, mau pada kekepan ya. Hati bingung. Pak RW Jenny, Pak RW Jenny, Bunda RW, Bunda RW. Bagai bagai layangan Pak RW Jenny, Pak RW Jenny. Kalau sedih menangis Pak RW Jenny, saya setiap hari. Tanjung Burung Kampung Melayu. Kalau kain plekat jahit pergi Pak RW Jenny, Baba Jaro Rata, Baba Jaro Jata. Kalau ibarat burung saya di cabang kayu, ibarat burung di cabang kayu, Pak RW Jenny, Pak RW Jenny. Mau dipikat terlalu tinggi. Terang bulan sorotnya biru. Baba Ata, Baba Tata, Berte Mamat. Ya kalau sarang tawon di samping rumah. Ya kalau sebulan masih ditunggu saya. Kalau sebulan masih ditunggu. Kalau setahun Bapak alhamdulillah ada buat bayaran. Ya. Nih Bapak, Buat Bapak, ongkos. Bapak ini anak buah Bapak belum nyampe-nyampe. Biarin. Iya, Di kali baru banjir. banjir. Kita jalan mana Bapak pulang Gua ntar. Jalan Pak. ke Pondok Kopi. Ah. Pak Jago, ini anak ngomong-ngomong namanya siapa? Anak namanya siapa? Sarinem. Iya, anak namanya siapa? Oh. Katanya si Rokia. Yang suka salin di depan panggung. Yang BH-nya kemana-mana. Bapak, Bapak, Bapak di dalam dulu. Ntar kalau ada tamu kita bangunin. Ya, kita panggil ya. Mari naik, mari. Manin ayam, Mbak ya. Mana ayam? Mana ayam? Wait, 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 wait. Halo, Pak Lu. Yuk, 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 yuk. Kenapa ketawa? Hai. Kenapa lu itu? Kenapa lu? Aduh. Aduh, wait, mati dah lu. Udah. Oi. Woi. Aduh, gua mati pedok lu. Aduh, ya lu setruk. Lu setruk. Halo nih bocah. Bocah. Tadi gua di sana di lelaga ya no, di dapur ini lu di sini, lu di sini. Hoi. Hoi. Bapak mati. Bapak gua mati. Encing. Encing nyampe. Salah. Cing. Cing. Wah. Lu marong sama-sama PA lo. Nggak ketemu nih anak. Ini yang dibilang nasabahnya, ini ketuanya. Yayasannya. Senin, Selasa, Rabu berjanji. Kecil-kecil apa dia main? Kalau bininya beranak kagak cair ya nih ya. Ketahuan ya. Cair sama buru-buru, jangan bayar mengumpet. Iya ada. Jangan ngomong begitu. Nang. Iya. Bapak ada? Ada, lagi di dalam lagi ngempanin ayam, mandiin ayam. Oh, ngempanin ayam. Iya. Ayamnya mah hebat-hebat. Anaknya mah hitam biye. Kok celaka. Mau ketemu Bapak? Bapak ada Bapak? Ada. Ye, Sirong. Anak harus sekolah soal geblek nih anak ini. Atau orang yang namanya encing datang salim apa? Assalamualaikum. Nah, iya lupa. Nah, salam iya. Iya. Ya Iya. Yang tolol sabrong. Pan ini pan perempuan, nono laki. Ayo lelaki dari mana? Dari perempuan keluarnya. Ayo. Lelaki keluar dari mana? Perempuan. Dari perempuan. Iya. Perempuan keluar dari mana? Perempuannya enggak. Perempuan dari perempuan lagi. Ya binatangnya main di air. Main di air mah. Nyari duitnya di Sungai Tahang. Apa ya kodok? Turunan jablay. Kira-kira manggil Bapak ya. Bapak. Bapak ada ketemu, ketemu. Gue yang galak mana? Bapak ditaruh di mana? Ayam gue yang galak mana? Kontol. Mana ini? Mbak, jangan Mbak, jangan gua kencingin lo, ayo, gua kencingin lo, ayo gua kencingin lo, ayo. Mbak, Bapak nggak usah ngelawan kayak gitu, sama Nong juga beres. Weh, atau buat apa anak jago? Iya. Pokoknya minggir Bapak, minggir Bapak. Neng yang ngelawan ya. Dah minggir, Bapak liatin. Hei, jangan lu berani sama bapak gua. Ngadu sama bapak gua kecil begitu. Nih lu langkain dulu mayat anaknya. Bener juga Rong, atau lu lawan dulu anaknya. Iya, lu mau di mana? Mau di atas apa di kebun? Ayo. Mau yang atas apa yang bawah? Ayo. Gua mah perempuan lemes, gua mah kalah. Kan? Jagoan lemah aswatnya anak ini. Oh begitu. Ayo. Oh jadi gua ngelawan anaknya jagoan. Iya. Mau di mana? Mau di mana? Di kebun apa di kolong panggung? Ah, ayo. Perintah. Ntar dulu gua pasang kebo-kebo dulu. Kuda-kuda. Kuda kakinya berapa? 4. Kebo? 4. Pakai protes. Yuk ya. Awas. Anak jagoan pantang mundur. Awas. Awas. Bawa ke kukes mas. Mau diapain? Tunong dindut-dindut. Lu kenapa mau aja? Orang enak sih. Aduh enak-enak. Gua yang lemes. Dadah. Mbak, galak itunya. Aduh galak-galak kenapa lu dibawa diem aja? Bapak sakit. Ini kalau mau ngegebuk ini Mbak nih depannya. Bangun gua. Udah bapak lah, bapak yang ngelawan Pak ya. Hei kodek lu. Padi lulut si padi maya, sayang disayang. Padi ceritakan adanya, sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya? Sayang disayang, diri di gunung makanan nyonya. Ali gung ada ali diguna, sayang disayang. Bego lu, bego lu, bego lu. Bapak, bego lu. Bapak, kirain mah itu. Tabo. Mati lu, mati lu, mati lu. Jitak. Gua jitak lu, gua jitak lu. Dah gua jenggut lu, gua jenggut lu. Baba gua botak. Baba gua botak. Mbak, ini rambut baba. Gedik-gedik tuh, gedik lu. Jangan apa lu, gua dua raka. Baba kumisnya. Jangan galak-galak sama baba. Nong. Oi, oi. Nong. Oh. Kayak monyet gua. Kayak monyet. Ayo. Baba. Baba. Nong takut baba. Babanya jagoan, anak ketambi. Gua mah bingung anak jagoan. Siapa yang takut? Ayo, gua perkosa lu, ayo. Baba. Ingat gua dulu bini pimpinan katanya ngidam pengen makan sri akal, botol sri akal dulu. Kira-kira gua dikain botol ke sari akar. Bang, sampai saya anak buah bang. Ya, bongkar anak buah dari Bang Bendot nggak ada duanya. Si bongkar anak buah dari si Bendot. Yeah. Gajah Barong. Bagaimana bini lu yang kemarin? Bang, bini saya kena ambien kemarin. Ambien. Dibawa ke Wasada Insani, dirawat di infus 8 botol, bingung bang saya. Ngomong mau minjem duit sama gua, bakal bayar yayasan. Bang, kalau nggak begitu mas saya kagak dapet duit bang. Bini saya lagi dirawat di Mitra Usadoy. Jerem jadil bener. Bang, maaf nih bang lah saya datang ke rumah abang. Ngagetin abang sampai saya pukul abang. Bang, saya kan anak buah abang. Wajar di lebak ini susah saya sama si bongkar, saya mengadu hal nasib saya yang terbentang di perbanyak permasalahan. Abang yang petang-petang yang punya. Bagaimana bang caranya bagi duit supaya dapat duit? Barang! Memang lagi gua tunggu-tunggu kedatangan. Ah, nggak salah bang. Sama, gua juga hidup di bentengan nggak punya uang. Oh, abang juga lagi bingung karena abang nggak punya uang. Bingung. Menurut abang bagaimana? Menurut gua begini. Iya. Ini malam Senin. Oh, jelas. Pasti masih ada duit banyak. Nah, berarti maksud abang, malam ini kita berangkat simpang perapatan kita punya perbuatan. Nah, itu. Di mana manusia sekelebat lewat. Ya. Uangnya kita ambil. Udah jelas. Bila mana bergerak, bunuh mati. Oh, bunuh mampus. Jadi menurut abang kapan kita harus berangkat, bang? Sekarang. Oh, sekarang. Berangkat. Jalan, ayo jalan. Neng, sini lo. Baba, Neng lagi di kamar mandi, udah Bapak jalan aja ya. Oh ya udah. Ya udah hati-hati. Ya, ayam gua panen. Iya, Pak. Awas si jalak yang apa ini. Nyeri-nyeri teuing, nyeri hati ditambilarkeun, henteu beunang nu disabaran. Aduh ayeuna dorong-dorongan, idit isuk karunyung beduk subuh Pak RW Jenny anu bager, abi mah ukur tulakeun panto, batin nyeri nyeri sorangan. Aduh alayeun tega teuing, nyeri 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 moal beunang diubar. Bulan parwejeni bae kete penasaran. Mumpung urang kene, mumpung urang can rimitan, pegera serakeun talak tilu sekalian. Abi alim lelaki curali naboga rasa ieu aing batin nyeri nyeri sorangan. Aduh alaieu tega teuing indit isuk karunyung beduk subuh. Abi mah ukur parwejeni tulakeun panto batin nyeri nyeri sorangan. Aduh alaieu nu nongtorogan nyeri teuing nyeri hate ditamilarkeun hate benak nu disabaran. Aduh alaieu tega teuing mani cablak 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 teuing mani cablak macablak teuing mani cablak macablak teuing. Nah ai ke jero cablak. Buset. Nyeri hati ditamilarkeun hate benang nu disabaran. Aduh alaieu tega teuing Aduh, nenek tompel beginilah. Tuh. Ah, mau dari sore gua belum dibagi rokok sama Bapak RW Jenny, Ibu RW. Waduh, ini kenapa jadi teman, Mak? Aduh. Apa uak-uakan aja. Waduh enak manjak. Munjang janggut segala apa. Naji. Jangan mau jadi panjak malah. Aduh. Hah? Hah? Woi udah tua mah kupingnya melongo. Ya. Rokok-rokok. Lalu rokok. Tagihan. Emang ini siapa sih? Nenek tompel. Waduh rumahnya gak ditingkat. Oh, di bawahnya kambing. Di atasnya nenek-nenek tidur. Najis. Aduh. Ntar dulu. Rokok, rokok. Gua gamparin mampus lu. Minta lagu. Ngehibur Bapak RW. Kali-kali aja dia. Ih, siapa tahu. Aduh jangan sila ya dulu. Manjak sila ya. Ini nenek-nenek marah-marah mulu mau ngapain? Minta lagu Bapak ini, Bapak Dodo. Iya lagu apa? Lagu Jali-Jali Kali Jodoh. Pantat gatel, jatuh di galengan tadi ngebabat gua. Di sawah ngebabat gatel. Dong ding dong ding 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 nang. Woi lah, gua capek lah. Segala keromong, segala apalah capek gua. Besok malah giliran bapak mobil gua di rorotan sial. Ayo, ayo. Asal nyanyi, pukul, pukulin, pukul. Awas lo. Nyanyinya bisa enggak? Hah? Nyanyinya bisa enggak? Waduh, tuh lagi Bapak Dodo. Coba dites dulu. Iya. Ya, ya. Garamnya di mana itu segala terasinya? Belum. Baru begitu napa? Ai warung bingung gedong sawangan. Tompel nyanyi gosoki. Megangnya begini. Nyalah dia. Ai warung bingung gedong sawangan. Aduh. Kata gua maling telur kali sial. Kali-kali jodoh budak. Apa-apa. Yeah. Aduh. Woi, waduh dia kata gua kelas apa kali sial, mau ditimbang. Diapain, Mak? Sama siapa? Sama siapa? Lemparin ke kali, lemparin ke kali. Mata lu. Nenek-nenek torek nih, sama siapa dimasukin ke karung? Tuh masih kanar. Ih, kirain sesein gitu. Ai warung bingung Pak RW Gedong Sawangan. Sayang Pak RW jadi sepanjang kali. Ai warung bingung Pak RW Gedong Sawangan. Sayang sayang Ibu RW. Bibisnya Ibu RW sepanjang kali. Pelentung, pelentung. Sedih menangis setiap hari. Kali kali jodoh Pak RW ini lagunya. Kali jodoh lagunya. Matanya jeli apa maunya. Ai keramat apa di kali angke. Ayo, terima kasih. Terima kasih. Ya. Ai keramat apa di kali angke. Sayang sayang sayur bayam saya tuh Jimat apa Pak RW yang abang pakai ya terima kasih. Jimat apa yang abang pakai? Jimat apa yang abang pakai? Siang hari malam saya tangisi. Pelentung, pelentung. Bagi dua pala lu, 200. Kemana gua nombokinnya sial. Besok pindah ke Rolumpang baru. Gua bagi sono. Aduh. Punya anak satu disekolahin nggak gablek duit. Orang susah. Minta duit ke si Samin dibagi cenggoh. Cukup ke apa bayaran sekolah? 200. Cenggoh, enggak lah. Dedi. Senang-senang mata lu, senang. Tapi itu ganteng amat itu pakai kacamata itu. Iya, kasih itunya bener. Tapi Dedi boleh nanya sama Emak. Iya, boleh. Anak Dedi dari mana? Nih, dari sini ditarik gitu. Bukan dibobok, dari bokong. Ditarik sama emak. Mak, gablek duit kagak, emak. Dedi dari kecil nggak punya babak. Babak mana? Begitu lu keluar dapat sebulan, dibawa ke sono. Kemana? Ke makam. Maunya bapak lu mah. Pun lain yang sama muka Dedi ya. Pun pakai begitu lu. Sebenarnya Dedi anak emak bukan? Atuh masa iya, bukan anak emak adanya di rumah emak. Emak Dedi dengar dari dalam. Ya, terus buka live TikTok. Ya. Waduh, laptop tapi mampu gua kagak, kebeli gak kagak gua. Mak mendingan ikut nyanyi, Mak. Lomba. Di mana lombanya Kasep? Ono di sono. Di mana? Di Indomaret. Bawa salon, Mak. Ini Kali aja mana terjadi kayak si April. Aduh. Bawa salon. Waduh. Bisa ketinggian salon, Mak. Bu, yang nemin. Ih, jangan begitu, jangan. Iya, kan kita orang nggak punya, Mak. Yang Aduh, penting halal, kita nggak minta-minta, Mak. Ih, yang begitu mah jangan, yang begitu mah no si Samin no. Mak. Ya. Makan ada apa, Mak? Lu free. Ngeliwat ke kagak gua, nggak kablek beras nggak apa. Minta ke Kemarin ngundang keremuk yang tua-tua. Ini gua tamparin mampus lu. Ih, Kebun orang tahu di. Sabodo amat. Samin gua ngambil kremek sama gundra di sawah si Samin di kepung-kepung gua sial. Atuh itu mah tanduran orang, Mak. Aduh kagak diinjek-injek tandurannya mah begitu dipolosin begitu sial. Sayur genjer alot, nenek. Aduh. Saya nyimpanin begitu dari kecil bingung, Mak. Kagak ada vitaminnya. Atau belinya di pasar kagak gitu. Atuh pepes-pepes oncom, Mak. Diulek-ulek tuh dihalusin dulu oncomnya. Irisin cabai bawang pakai lencak. Terus itu dia mau boleh makan, boleh ngundur keremek, ngundur bunda. Woi, tamparin. Di no, Pak RW no, ketawa no. Coba kalau menyekolahin Dedi sama Dedi dapat makan gratis, Mak, tiap hari. Waduh, masa emang gratis kalau sekolah? Mama jarang nonton TV sih. Yah, gablek itu kagak. Iya ya, Dedi juga bingung nonton TV di mana ya. TV sekarang mah udah ada gituannya, ada apanya segala macam-macam. Jadi makan nggak ada lauk, Mak. Kagak. Gas saya kalau udah 2 minggu no nggak dibeli-beliin no gas no. Masak di dapur pakai gas. Takut juga nenek-nenek. Makanya gua nggak beli-beli, pakai kayu aja ngeliwat. Dapat bantuan pemerintah. Kompor dijual, gas dijual. Woi berisik nih, sial anak nih. Banyak main jembet sih, Mak, kalau kata saya, Mak. Begitu mah enggak. Mak punya duit, Mak. Minta duit. Pengen jajan. Besok pagi baru dibagi sama apaan ini, itu? Sama majikan. Mana? Bukan jangan ini mah. Bohong, Mak. Berko gua ini 2 biji. Mas sayang kan sama anak? Hah? Sayang. Bagi duit, Mak. Udah seminggu gua batuk kayak. Mak bagi duit. Iya, entar besok pagi no sama majikan bola no. Itu apaan? Bukan ini mah kertas tolol. Sial. Ada bebusahan itu, Mak. Beneran apa lelagan, Mak? Emang Dedi waktu lahir Mama ditetein dari mana? Kata Bang Dodo, tangga kita waktu saya lahir saya dikasih beras tajin, airnya yang boleh dicuci. Woi, berisiknya anak ini no. Ngedengerin nih, sial. Katanya Mama udah enggak keluarin air. Bener nggak, Mak? Iya. Berisik jasa. Orang-orang mau beli susu, gua mah kagak lah. Tapi kalau Bapak masih ada mah nggak begini kali mah hidup kita. Atuh iya. Gini sekarang begini. Kenapa, Mak? Sekolah ya kerja di kantor emang kagak sekolah. Atuh iya. Uyuan deh dibiar ke sekolah juga huruf A, B, C mah tahu, Mak. Oh, gitu. Tapi kalau orang sekolah jadi menyangak dari jendela sekolahan. Oh, itu huruf A, itu B. Wah, itu dibongkar-bongkar di ada. Jadi kurang guru masa bagaimana, Mak, Mama? Iya, sekolahnya nggak dengerinnya. Jadi ngerong-ngerong sama Emak. Sekolahnya nggak dengerinnya di jendela. Bapak RW no tahu no. Atau jadi mau cerita apa adanya, Mak, nggak ngarang-ngarang. Sekarang lah ke pasar. Ada orang belanja. Ada kantong kreseknya. Oh, kuling-kuling ngebawain barang orang. Tuh, barang orang. Pulang, ya. Hah? Kita mau pulang belanjaan orang. Jangan dikepung-kepung lu, dibawa ke sektor lu tolol. Ih, jangan. Namanya mancuri ya. Aduh, iya itu mah. Jangan. Udah yuk, yang penting mah kita nyari duit mah ya. Iya. Makan sore nih. Udah mah jangan mundur keremek dah hari ini mah. Waduh. Nange kalau. Mak di pasar, Udah begini ya. mak di rumah Ini ngaliwat. mah kan kerjaan lelaki mak manggul mah. Tuh. Ini kan anak mak yang paling bodoh. Atuh nenek-nenek mah atuh dia masa mau nyuruh. Tua nenek-nenek tolol. Mak nyari kayu bakar di belakang ya, siapin dah. Jadi kemasan tak pulang kali ya dibagi cabe, dibagi bawang, pulang. Iya. Oh, baru anak emak tuh baru. Iya botok. Ah. Ya, jadi mau pamit nih mama. Waduh. Aduh, mak gua begini amat ya. Wah, dibongkar-bongkar sih. Ih, ada anak ini anak yang begini. Iya. Halah. Halah, bodo amat. Ngapilan lu, malah cerepotan muka lu. Muka lu lagi cakep-cakep begitu. Kalau mau saya nyucinya pakai air 7 kali. Dan mana ini pamit saya? Iya, Asep ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan ini mah sayang sama emak. Aduh, sayang kaki gua sakit. Ya, kaki gua sakit. Iya, botok ya. Dadah mama. Waduh. Mama dadah. Iya. Iya. Waalaikumsalam. Waduh, orangnya mak. Tuh, baru anak gua tuh. Emang lu samin? Lu gua mau itu lah. Mau lewat ada beras setengah liter lah. Centeng muda. Jangan ketawa Bang Dodo. Jangan ketawa. Lagi berang kita. Si Jakar centeng muda. Diemnya di padepokan no sono no. Kulon di kulon, tahu gak? Iya. Pengingatan si Jakar, belasan tahun menjadi seorang jiwa keamanan di rumahnya janda kaya. Anak sampai demplon-demplon sialan. Gelomo-gelomo itu anaknya. Sayang cakep-cakep man pelit. Pelit Bang Dodo. Iya. Pelitnya kenapa? Gaji kita man 700 ribu. 7 bulan nunggak-nunggak. Hebat itu. Hah? Hebat. Atau hebat sih, hebat. Atau gaji. Makanya apa kita berenuk. Sialan. Ah, baik Kinari. Sebelum si Jakar tinggalkan rumah tangan, tinggalkan rumah tangga pergi tengok punya pekerjaan. Uji pendapat selagu-lagunya. Dipikir-pikir cukup, nggak ada yang kurang. Baik, ini hari si Jakar tinggalkan rumah tangga pergi tengok punya pekerjaan. beres-beres. Punya adek, malesnya minta ampun. Suruh beres-beres malah dia ngolor. Apa Bang Dodo? Punya adek males-males. Emaknya juga males sih. Maknya? Iya. Saya bukan maknya, empoknya. Iya, maknya males. Jadi nggak mau itu. Emak saya nggak males, emak saya mah rajin ya mah. Jadi ini empoknya juga males juga. Ih, justru saya habis beres-beres tuh. Celana soek aja nggak pernah dijahit. Celana soek dijahit sama saya. Pakai celana soek. Nah iya ya. Kalau rapet menteng nggak bisa masuk ya. Itu kapan soeknya itu? Apanya yang soek? Celananya kapan soeknya? Saya nanya itu. Soeknya pas beli. Soeknya? Iya. Kapan? Itu nggak soek itu. Saya mah nanya kapan soeknya celana. Kalau Bang Dodo lah saya pusing. Saya lagi mikirin adek saya ini pusing. Mana tuh anak tuh? Ayani. Tuh kan. Ih. Tuh. Ini siapa ini? Ini adek nomor 2. Kecil amat. Kecil. Mungil amat. Aih. Aih. Di dada. Waduh, waduh tahun 69 ini anak ini. Oh sering ya berarti. Kakaknya mah capek-capek. Kakaknya mah capek-capek. Beres-beres rumah lah dia lagi telepon-teleponan. Nah kemana anak nih? Ini yang ketiga mana nih? Cici. Oi. Ya Allah. Di pakai BO lagi. Tadi 69 sekarang 96. Waduh. Ini punya adek 2 biji Bang Dodo. Punya adek berapa? 2. 2 biji? Iya. Emang bebiji gitu. 2 orang. Bang Dodo pegel, saya Bang Dodo. Pegel. Saya pengen pesantrenin aja ya. Kalau pegel mah saya urutin. Emang mau majitin. Mana Ayani? Ay. Cih. Lah. Ya tadi. Tuh kan. Lah, lu. J. Push, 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 push. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Udah, jangan berantem aja dah, Pak. Ih, ada kodok lompat. Ini pada berantem aja, merebutin apa coba, merebutin apa? Tuh. Aduh, Tun, ini merebutin apa emang? Ya Allah, punya ada 2 biji, 2 biji 2 orang. Tuntun, aduh mati dong ya, aduh, mati dikejar kebo 2. Aduh, ampun dah. Iya, atau orang mau gendangin apa, main HP aja lagi nih gendang. Cih, atau tak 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 begitu. Iya. Ini pala otek ini. Bang Dodo. Iya. Oh. Adit apa? Itit. Apaan? Itit. Anak acung. Ya acan amat. Acian lu. Ya Allah, gua mah. Aduh, udah napa? Jangan pada ribut baik. Atit ke belakang. Kepala aku pusing. Atit. Ih. Ampun dah. Atit. Atit. Ngomong apa ya? Kepala gue puyeng. Ada Cici. Cici. Ih, udah jangan bercanda mulu lah, Pak Empo lagi puyeng nih. Ih, Sini sini Allah, udah napa neng? Ini. Udah napa belai? Ai, aduh Bang Dodo punya adik, ini sohor ya. Ini berarti punya jadi pembantu kali ya? Kodok. Nah. Gampar lu. Akan aham. Apalah? Toyoy. Ih, toyoy. Iya. Apa? Kenteng lu. Kasih makan tuh. Kan di dalam ada sambal. Sambal apa? Sambal dengkek. Sambal dengkek. Udah sini. Udah. Iya. Udah deh ngomong-ngomong apa centeng kemana? Cici, Ayani. Iya itu, pecenteng. Ya. Ngotot. Ada. Emang kenapa itu dia nggak masuk-masuk? Ai, kan kambingnya yang lahiran, bukan bininya. Dagang teh Solo. Ai, jualan sosis. Mana ini pecenteng mana? Widih. Belum. Ci salam. Salam. Hukum salam. Hukum salam. Hukum salam. Anak kecil ya, hidup gelomo. Anak kecil centeng, anak kecil. Centeng itu. Udah centeng, sini. Ngomong pere seminggu, sekarang udah 3 bulan, lan. Au. Apa centeng? Au. Ntar dulu nih. Iya, Tong. Ini lagi ngomongin apa emang? Ngomongin apa? Allah. Nih yang ini rada miring ini mah. Hei, selalam. Hei, lu mau kemana lu? Lu mau kemana lu? Ini centeng. Iya, nggak tahu. Romanya diajakin salaman kagak mau. Tahuan dia mau gua tagih gaji gua. 700.000. Girang gaji aja lu. Nagih-nagih. Nah. Ono ayo, Edi ke sono. Edi ke sono. Kenapa lu? Kenapa? Omelin. Hei, mau kemana lu? Hei, itu pimpinan itu. Tolong. Hei, apa Hasan? Hasan mau kemana? Udah nih ngomong-ngomong centeng bola. Ini ngomong-ngomong centeng aus nggak? Aus nggak? Kalau dibilang aus mah ya aus. Pengen ngopi? Pengen ngopi? Tak dulu nih ngopi mau kagak ini gua. Kopinya kopi apa? Aduh tergantung, ada kopi kapal selam, kapang terbang. Udah begini aja dah. Ngopi mah nggak usah dipikirin. Ya Bang Dodo ya. Ngopi aja. Iya, ngopi mah gampang. Iya. Ini ngomong-ngomong semenjak saya tinggal rumah gimana nih? Aman? Enggak aman lah. Enggak aman. Kan enggak aman? Ya. Ada apa emang? Enggak ngopi. Udah nih ngomong-ngomong Pak Centeng, saya mau ke pasar lah. Oh, nyonya mau ke pasar. Enak amat. Udah kita ke pasar. Nih, mau beli sendal tuh, sendal masa nyeker. Ayo. Ayo, ayo. Ayo, Mas Siti udah ke pasar, ayo, ayo. Yo, udah mau ke pasar. Udah, ayo ke pasar, ayo. Ayo jalan. Udah, ayo, ayo, ayo. Saya intilin. Ayo. Ini dia yang dibilang berat menjadi seorang jiwa keamanan. Ah, baik Kinari saya intilin saya punya majikan. Anak-anak, ayo kita cari uang. Di mana simpang perapatan atau di pasar? Ayo. Air rumah kecil, tiangnya bambu. Rumah kecil, tiangnya bambu. Lalu rumah besar, pagernya jarang. Oi, masih kecil di tangan ibu. Masih kecil di tangan ibu. Bagaimana bang? Sudah besar, Cari uang. Di mana simpang diambil orang. Selepas ada yang berwajib di penjara. Iya bang. Oi, keramat apa di Kaliangke? Keramat apa di Kaliangke? Purbaya, saya permisi. Kalau aligung ada Kita kawin lagi. Masih jauh Neng ya? Centeng. Ngos-ngosan amat Centeng. Majuan. Majuan. Ah. Apa? Apa? Atau ngos-ngosan saya ini. Aduh. Udah nih. Saya mau belanja. Ah. Ada orang serem-serem. Itu mah orang mau belanja kali. Ngapain? Perawat itu mah perawat. Udah nih Centeng kan saya mau belanja. Iya. Udah Centeng mau ngopi-ngopi ya? Oh iya, saya ngopi di belakang ya. Oh, mau ngopi di belakang? Iya. Ya udah ngopi di belakang. Jangan belanja. Ya udah. Kalau ada apa-apa tolong-tolong aja. Tolong. Ya. Lontong, lontong gitu. Weh, dia mah ngomonginnya sosis melulu. Ya udah. Ya udah Centeng udah ngopi ya Centeng ya daripada ngomongin sosis melulu. Iya, saya ngopi ya. Iya udah ngopi. Minggir, saya mau terbang. Ya, bodoh, mau terbang. Minggir, saya mau terbang nih. Awas. Lah, kata pengen terbang. Katanya mau terbang kok mau udah jauh jasa. Ini. Kok mau udah jauh jasa. Ih, Dede Aping ini, Dede Aping. Dede Aping. Halo Tante. Oh, Tante. Iya dong. Oh, kita tuh trio Aping. Kok kompak banget sih? Apa, Pak? Papa. Hei, Halo, Bapak. Halo, Bapak. mau pada kemana? Saya mau belanja, Pak. Mau belanja? Mau belanja. Bawa uang. Oh iya. Iya. Saya mau serius, Bapak. Ah. Ya, makanan lempur semua ini dong. Iya benar. Iya. Empuk-empuk makanan ini. Ih. Tidak bis. Tidak bis. Tidak bis. Nih ngomong-ngomong si Bapak ini ya. Ngomongnya tidak bis. Tiga bis. Kita sangkanya tiga bis. Tante. Ai. Dibilang ini trio Aping. Rari rari rari. Yang begini nih. Ini bukan anak belimbing Tante. Oh, ini yang bukan tukang ikan ya keliling ya? Jadi. Ya kan? Tukang ikan yang nggak boleh ditawar. Hai, Atau emang nggak boleh ditawar? Hai. Atau pala ikan ditawar busa cuma tiga. Malang digoceng, dimasukin lagi ke gentong. Hai. Hai. Itu romana kumis. Apa lu pelit jasa? Ini. Wah untungnya goceng. Sial. Deh, ngeributin apa ini berdua? Itu bukan pelit jasa, menjadi timang goceng. Udah deh, Pak. Pak, saya mau belanja. Ya habis gua kagak ada untungnya, menjadi. Udah, Pak. Pak, saya mau belanja. Mau kemana? Ah, saya mau belanja, Pak. Pasrahkan itu tas pada diriku. Oh, tidak bisa. Ai. Tidak bisa. Lihat, lihat. Serahin. Ah. Terserah. Yang penting itu uang. Uang serahkan padaku. Padi lulut padi maya, padi lulut padi maya, padi tirai tangkai ladanya. Pala padi lulut Bang Roja, padi lulut si padi maya. Andai kata lu kasih ke bakal lu kasih. Padi lajerai, padi tirai tangkai ladanya. Alam sedang diturut Bang Roja, sedang diturut lagi di saya. Dikala bercerai muda, bercerai muda, apa rasanya? Kenapa? Oh, ya ilah. Dua, dua. Siapa yang mau menghalangi si Pendot perbuatannya? Hah? Atau dikasih pun tidak? Siapa yang berani? Aduh sayang, merapat Bang Roja. Yang punya jatuh. Layang, layang, putus talinya perjeni. Layang, layang, putus talinya. Lagi disayang Bang Roja, ada gantinya. Biru, biru, mukanya tai. Aduh sayang, kontol. Ayo, Sebab mati jatuh di tanah. Sakit rindu memang bukannya main. Sakit rindu bukannya main Bang Roja, jantung hati ada di mana? Buat PRT Mama. Siapa yang mau Kapal layar menuju Lampung. Aduh sayang, kalau pasang bendera Neng Maria setengah tiang. Bukan saya Pak RW Jenny meninggal kampung. Bukan saya Kenapa? Hey, halo. Lu jangan nyambat. Jangan nyambat lu. Nyambat apa? Nah, itu tukang remote. Itu remote. Oh, bukan tukang remote. Saya tolong. Ini anak pernah viral nih anak ini. Tukang remote keliling. Waduh. Orang ini anak ini ikut ngengkok orang tiada. Emang bener tukang remote? Nah, itu kata dia. Tuh, tukang sosis bakar dia mah. Bukan tukang remote. Kata gua tukang remote kali mah. Hei! Siapa lu mengganggu gua punya pekerja? Oh, sobat bertanya kepada gua. Oh, betul. Jelas gua ganggu lu punya perbuatan. Siapa lu? Lu tahu yang lu banting-banting, yang lu injak-injak. Oh. Itu majikan gua. Majikan? Iya. Siapa punya nama? Siapa? Gua. Oh. Si Jakar Centeng Muda dari Padepokan. Oh, Jakar duduk menjadi seorang jiwa keamanan. Betul. Yang gua injak, yang gua banting, lu punya majikan. Iya, itu. Mundur kalau besok lu mau ngeliat matahari. Oh, kalau gua mundur gua malu sama gua punya badan. Jakar tetap masih bertahan apabila beracak jadi air hancur jadi debu. Oh, jelas gua bertahan. Kenapa? Karena gua kerja dapat gaji. Tahu? Oh, malu lu. Malu kalau gua mundur. Kalau lu mundur? Wah, malu. Jakar. Ini hari malaikat yang bukan dapat. Itu centeng apa tukang remote? Tukang sosis. Dibilang pedes rasanya asin doang. Kenapa? Bang Bendot? Kenapa? Waduh, lo kagak nyerahnya ke gua. Itu lep matiin dulu tuh. Iya, ada takut bini gua ngamuk doang gua pulang. Kenapa? Ah, ya. Waduh. Iya. Kawan antara pimpinan gua nyerabot ke lawan perempuan. Ah, terpaksa bongkar nih hari. Gua acak-acak biar kata perempuan juga. Kenapa? Ayo. Kemana tuh anak? Itu biasa kayaknya ngambil yayasan sering ngilang tuh anak. Pinter ngilang tuh anak. Kemana sih Cici? Ai. Ai, kenapa no? Kenapa? Ya, Babang Usain tolong. Mangga. Ya Allah. Tinggal kabur gua. Nah. Aduh. Pokoknya malam ini pulang nggak ada yang dibukain kunci pintu. Lawan. Ayo. Lawan. Ayo bareng. Ini si Ade ini Romana ini lelaki kayak apa aja ini satu ini. Ini anak ngangsek amat ya. Ngangsek amat nih anak. Lu kalah barong. Kalah. Dia nono ketua. Giliran ketua sama kakak pertama. Ayo nya. Sama kakak Aping. Ayo. Ayo. Lawan. Sok. Aduh. Ini baju merah nafsu. Emang gak salah gue punya majikan. Aduh macem-macem sama tiga aping. Kenapa tadi diinjak-injak diem aja? Aduh tiga aping dilawan. Ini trio aping nih. Apaan? Tiga aping yang. Oh. Ada satu lagi belum no? Ada tadi no? Kejar. Udah. Mana Cete? Ah, mana itu ya? Tahu no ke sono. Gua kira tukang sol sepatu. Ini satu lagi. Jangan itu mah tentang kita. Woi, bos. Apa-apaan? Atuh penjahit lawan trio aping. Trio apa? Trio aping. Trio aping. Ready. Udah ini bagaimana ini? Aku bagaimana? Ya. Gocap ada kali buat ngurut. Gocap? Iya pada sangkle ini badan gua. Lu bisa berantem tadi diinjak-injak diem aja. Yang mana? Ah, yang mana? Tadi dindot-dindot di situ. Bos, apa tuh? Mana itu tadi yang satu? Ah, nggak tahu. Gua balik. Gua pengen ngurut. Woi. Tapi ini duit kemana? Duit. Orang mau beli sempak menyala. Waduh. Buat besok saw. Waduh, duitnya udah dibawa lagi nih, Nya. Dede api. Alah. Udah, gak usah mikirin duit. Duit gampang dicari. Cari terus aping. Si Joni sebutannya Serang Banten tempat tinggalnya. Mengingatan si Joni, 18 tahun seorang menjadi keamanan di Sudagar paling terkaya. Ah, baik ini hari. Sebelum tengok punya majikan kir uji pendapat bagaimana selaku lagu. Sayang disayang, hadi cerai tak majikan.